Københavnip avatinnguaniippugut Hvidovremi. Pulaarlugulu Henriette Bentzen, Kangaamiormioq, Olsenimillu naggateqarnikoq, Rosingillu siuaalik. Oqarpunga Kangaamiormiuusutit. Kangaamiunik qanga inunngorpit? Tassa 1915 inunngorsimavunga kunngip pingasuni. Uanga maluginngilara kisianni tassa taakkua ilama nalunngilaat inunngorsimasunga ullut taanna. Qatanngutigiit qassiuisi? Arfineq-pingasuuvugut. Tassa uanga angajulliup tulleraanga. Kangaamiuninnerpit nalaani, tassa meeraanerpit nalaani, suut eqqaamanerpaavigit? Eqqaamanerpaavakka Kangaamiuni soorunami allatut meeqqatut immaqa pinnguarlutalu pisarpugut. Kisianni uanga nuannarisarpara sissami ujaqqani pinnguarlunga. Makku aammalu taakku qatanngutima ilai allallu meeqqat katersorlugit soorlu pinnguaqatigalugit. Tassa taamaattut eqqaamasarpakka kisianni aasarnissaanut aasami qilanaartaqaagut immaqa qatanngutikka aamma taamaapput eqalunniarfimmut angajoqqaagut aallartut ilagissagatsigit. Paanut, paani ateqarput. Soorlu ilaqanngilagut imanna allatut ilarpassuarnik. Kisianni taanna meeraaninni immaqa sungiusimasara eqqissisimaneq. Silarsuup pinngortitap uagut tamaani soorlu arlaaniilluta. Taanna immaqa taamaattumik massakkut utoqqanngoraluarlunga soorlu taanna erseqqinneq meeraaninni aallartarnerput soorlu eqalunniarfimmiilluta kuussuaq allallu qaqqarsuit. Soorunami ilaannikkut allatulli siallertarput kisianni tamakku soqutiginagit. Soorlu tamarmik inuunitsinnut iluaqutaasoq. Tassa taamannak uanga eqqaamasarpara massakkullu. Eqqaamalluarnerusarpakka tamakku ungasisumik pisimasut. Aamma allat oqartarput inuit utoqqalilluni ippassaq pisut imaluunniit ippassaani eqqaamaneq ajornaqaaq. Kisianni ukiorpassuit qaangiuttut taakku eqqarsaatigileriarlugit allaanngillat tamarmik erseriartortut. Tassa taamatut misigisarpunga. Kangaamiuni meeraasimareeravit taava aallarputit Aasiannukarlutit. Suu. Soormi taava? Tassa Aasiannukarpunga ilinniariartorlunga. Taamanikkut arnat ilinniarfiat ineqqammersimasoq 1934-mi. Taava siullermiguna oqaluffimmi arlaata kia palasilluunniit suminngaanniit pinerput. Meeqqat atuartut ilai imaattoq misilikkamikkit. Taava uanga oqarfigaanga Qaqortumut aallarsinnaasunga tassa ilinniariartorlunga. Sunaaffa aamma Qaqortumi taamanikkut ilinniarfeqalersimasoq. Kisianni uanga piumannginnama uanga ilagisakka angajoqqaakkalu qimanneq soorlu sapertutut illugit. Oqarpunga naamik ilinniariartornianngilanga. Tassa kingornagut aatsaat immaqa marloriarlutik periarmannga, pileritsannerutata. Tassa ngaannaq tikimmanga tassa ilinniariartorpunga 1934. Aamma taanna ilinniariartorneq misigisaqarnartorujussuuvoq. Taava allatummi ajornartumik uanga qimappakka ilakka qatanngutikkalu tassa kisima Maniitsumut aallarpunga. Taava Maniitsuminngaanniit imaattoq Tiskumut Taavunngassalluta. Taava imanna inissatsinnik pinngilaatigut lastimut, lastersuarmut tasamunga ingerlatikkamisigut poorsuit allallu tamaani igarfiliullugit. Tassa taamani inuuneq taamaappoq. Imaat iluameerneqanngilagut soorlu siniffilerluta. Tassani assut eqqarsaatit immaqa aamma allat ilagisakka ilinniaqatissakka Maniitsumi arnat pingasut uangalu. Taava aamma allanik ilaqarpugut. Taava taakkuuna isiginiarlugu soorlu igalaajarannguaq ammaannartoq. Taakani qallunaarsuaq nuigami oqarpoq Claus Olsenip panianik tamaaniittoqarasugalugu. Tassa sunaaffa uanga. Qaaqquaanga. Tassa periallaraara sunaaffa fari. Aamma nalulluinnarpara sunaaffa ilinniartitsisussarput. Immaqa. Taava oqaluttuuppaanga. Aajunagooq ingerlappaanga. Matu ammaramiuk arraa. Ineerannguaq kusanaq siniffiaq tamarmi imaat qaqortuinnarsuarnik imaattulik oqarpoq tassanigooq ineqassaatit. Taavagooq neriartortaraangatta uangagooq saninnut ingittassaatit. Sunaaffa Tiskop naalagaa Kaptajn Hanseni ataataga inuusuttuaraasoq ilagalugu aaffanniaqatigisimagaat. Tassa taanna pillugu imaat nalunaarfigisimanerpaat imaattoq. Tassa taanna pillugu uanga iluasaartilerama asseqanngilaq. Soorunami ilakka nalunaarfiginagillu taakku ilinniaqatissakka. Takunagillu tassa innarpunga. Aqaguani tassa uissuummigimik aajunagooq isumaat. Tassa Inneriatta immaqa nakkarpoq. Meriariartorami immaqa nakkarpoq. Uajarneqarnangalu imannak. Taamaallaat ajornanga ililiuteqqippakka. Tassa aamma taanna nuannarisara neriartulerluta inuppassuit isaasut. Tassa taanna saniminut ingeqqusisoq. Tammaanaveersorpara sanianullu ingillunga tassa. Sunaaffa fari. Tassa. Taava Aasiannut tikikkavit pissutsit ullumikkutut issimanavianngillat? Ilaana ullumikkut ittoqarnavianngilluasarpoq. Imaattoq. Kisianni tassa aajuna aamma nuannersoq Aasianni uanga soorunami siuligut tamaasa sumiissimasut imaluunniit naluakka ilai. Imaattoq. Sunaaffa ataatannik aanaga Aasiammiuusimasoq. Bentittaaraq, taamagooq taasarpaat. Taavalu formandiat, havneformandiat, Kasper Brandt, periarami pilerpoq tassa kingornatigut ila ukioq immaqa naammatilersoq. Pilerpoq sunaaffagooq eqqarleriippugut. Oqaluttuuppaangalu tassa imaattoq. Taanna aanarput Brandtiusoq. Bentitta Brandti. Taavalu aamma qatannguteqarluni Pinniimik atilimmik aamma Aasianni Pinnii tassa taassuma aqqa immaqa pulaartarpakka. Nuannerluinnarpoq aamma ilaqutartaartikkaminnga nuannersumik imaallaat alianaarsaartarpunga aamma. Uanga avannaamiut nuannarisaqaakka inuit nuannersut. Aamma imanna oqaannassaanga inuit tamatta assigiinnginnatta. Taamanikkut inuusuttorsuugallarama uanga nuannaartuugama. Soorlu Nuannaarneq pigigakku. Massakkumut allaat immaqa suli pigisaqarpunga. Taava imaattoq. Nuannersorpassuit atuartitsillungaluunniit taakku atuartitseqatikka Suulunnguakkut Søren Kaspersen. Jukkukkut, Kaistakkut, tamaasa assigiinngitsut inuit atuartitseqatigisarakkit. Tassami atuarfik allaagallarmat qeqqatigut imaalluni avinnikkutut ittoq. Taava Aasiaat eqaarsaarfittaarput. Eqaarsaarfittaarlutillu taava filmertarfittaarput taamanikkut. Nuannissusiassaqanngilaq. Aasianni efterskolemi ilinnialeravit, suna siunertaralugu ilinnialerpit? Siunertaqanngilanga imanna oqaannassaanga, nalulluinnarpara sunngorumaarnersoq, sunngortoqarnisaaluunniit eqqarsaatiginagu. Kisianni tassa ukiut taakku marluk ilinniartut ilai imaattoq. Soorlu atorfinissinnaanermi siunissami juumuunngorsinnaavugunngooq. Aamma tassa aappaa soorlu atuartitsinermut. Uanga juumuunngorusukkaluarama. Kisianni tassa forstandertut tavorfigaanga, soorlu juumooq imanna soorlu oqarfigisaguniga oqarniaraluartoq illit piukkunnanngilatit juumuup. Kisianni tassa meeqqanut soorlu piukkullunga assut. Tassa taamaattumik aamma taanna ilinniarparput. Kisianni takorlooraangakku inuuninni taamanikkulli pissutsit massakkumut eqqaassutigalugit allaassusii. Taava uagut arnat pingasut angutit immaqa aqqanillit. Tassa tamarmik atuartitsisussat ajoqissat tamakku. Taava palasi orniguttarpoq oqaluusissiornissaa taakkua pissutigalugu. Uagut arnat pingasut atorfissaqannginnatta taamaattumik anisissavaatigut oqassapput taqqamani utaqqiniaritsi, en time mannalu issi. Atuarfiup torsuusaaniittarpagut taanna en time takissusia. Tassa tamakku eqqarsaatigalugit taamanikkut uffa sunaaffa arnat atorfissanik ulikkaartut. Tassa taamanikkut immaqa allaagaluarpugut, uagulluunniit immaqa palasinngoreersimassagaluarpugut. Tassa taamani taama allaatigaat. Arnaq oqalussinnaanngilaq ilagiinnut oqaluussisutut pisinnaanngilaq kisianni angutit. Tassa. Taava Aasianni efterskolemeereeravit Ilulissanut ilinniartitsisunngorpit? Naa, tassa Aasianniippunga ukiut qulit eqqaani. Taavalu Aasianniillunga palasi ilia oqarpoq. Aamma taamanikkut sianertussaqanngilaq, sianeqanngillat. Allagarsisimalluni Mathias allaffigisimagaa Ilulissanut uanga aallassasunga. Tassa imaaliinnarlunga aallartippaanga. Tassami imaattoq. Aappaatigut ajunngilaq. Taavalu Ilulissanut ingerlaarpunga ukiartoq nittaatsorsuaq tikikkatta Ilulissanut kia sumukassaanga soorlu nalornisutut ilerlunga. Taava Mathias ernera. Kinami taava Mathias? Mathias Storch. Taava ernera tikiukkami sunaaffa Mathias ernera oqarpoq: Uatsinnunngooq majuarniarallarna. Tassa majuaqatigaara. Taava Mathiasikkunniikkama ullut immaqa marluk. Taava ajoqiunerannut nuuppunga. Tassa tassaniippunga imaattoq. Aamma tassaniitsiarsinnarlunga allamut aamma nuutsippaannga. Kisianni tassa nuannarisarpara taanna naggataatigut inigisakka. Tassa taassuma Aasiammiup uanni eqqarleqartup qatanngutaa Mathiasseni tassaniikkama nuanneqaat inuit ajunngitsut. Soorlu tamakku eqqarsaatigalugit. Massakkut atorfilik angisuumik kisumilluunniit imanna oqarfigiinnarneqarsinnaanngilaq: Aggerniarit, taavalu inissaqanngilaq tassa. Tamakku eqqarsaatigileraangakkit uanga kisianni nikalluutiginagit atorsimavakka nuannaarlunga soorlu peqqillunga sulisinnaallunga. Tassa taamatut inerpara. Ilulissaniireeravit taava sumunngarpit? Ilulissaniikkama, taava Aasiannut ingerlavunga. Taavalu Aasianninngaanniit taava aamma. Tassa inerpara taanna sulinera atuarfimmi. Danmarkimut aallarpunga. Soormi taava Danmarkimut aallarpit? Tassa uinikkiartorlunga. Uiit Aasianni naapikkakku? Naa, Atlanterhavimi naapippara uanga. Qanormi taava? Ha? Qanoq naapippiuk? Tassa soorlu ilissi naapittarnisi inuit. Iluarigunikkit imaluunniit iluarinngikkunikku kisianni immaqa tunngavik alla. Immaqa taanna inuusuttuulluni inuit oqaasiat tamarmik asanninneq immaqa mikisumik angisuumilluunniit taanna pissutaasarpoq. Tassa taamani 1950-imi 51-imilu pisimasoq. Suu, tassa taamani. Aamma tamaanga pigatta. Imaattoq. Kisianni uima angajoqqaavi Vordingborgimiipput. Taavalu Vordingborgimiitsiarluta tamaanga pivugut. Kisianni inissaqanngilagut taava imaattoq inissatsinngoqqaagaluaratta. Naa uagunngooq meeraqannginnatta tamakkugooq meeraallit inissaleqqaarlugit aatsaat utaqqissaagunngooq ukiut qassiunerput. Kisianni tassa tamakku tamarmik soqutaajunnaarput uagut nammineq una aasarsiorfik pisiaraarput. Taavalu taamanili soorlu ukiumi aamma inigisinnaanngorlugu oqarmartillugu. Tassa taamanersuarli inigaarput, uanga inigaara. Taava meerartaarpusi? Tassa meeqqamik imaattoq. Tigusaqarpugut, soorlumi imaappoq. Meeraq aamma tiguniaraanni imaanngilaq aaginnavillugu børnehavemi imaluunniit nalunngilarsi. Suut tamaasa aqqutigeqqaarlugit. Kisianni tassa peqqissimasarpunga Josefine taanna Piika imaattoq. Perungajallissimagakku uggornaqaaq ataatsimik tigusissimagama peqqissimasarpunga ilassaraluakka. Aamma meeraq kiserliorluni ajorpoq. Uiit mekanikeriuvoq. Suu. Mekanikeriuvoq. Tassa inuppassuit nalunngilaat. Aamma Kalaallit Nunaanni ilaquttamut tamarmik takoreerpaat. Tassa ukiorpassuit aamma inooqatigiissimavugut. Inuttulli allatut. Kisianni tassa inuit ingerlasarnerat paasineq ilaannikkut ajornartoq aamma uanga atorsimavara tassa. Eqqarsaatigisimanngikkagut ilaanni naapittarpagut eqqumiitsumik allatullu. Ukiut 50-ingajaat maani Danmarkimi najugaqarsimavutit taavalu aamma ilaannikkut nunatsinnut tikeraartarlutit. Suu. Taamaappoq. Tassa aamma qujassutigisarpara uanga ilagisakka takusartarsimagakkit. Imaappoq aamma ilagisakka inuit soorlu inunninngaanniit allanik oqarsinnaanngilanga ajunnginnerpaasut, kisianni ilaquttagut taamani oqaatigisarpagut taakku ajunngitsuupput. Siullermik tassa bilitseralu ilaannikkut ilallugu uanga imaat tappuinnartarsimavunga. Ullut nuannersut festertut meerai apersortittut tassa tamakku ornittarsimavakka. Oqarnittut ukiut 50-ingajaatit maani Danmarkimi najugaqarputit. Kalaallisut oqaatsitsinnik atuinerit allanngorsimanngilaq. Immaqa taama oqarsinnaavunga. Naak kalaaleqatitta ilaasa ukiualunnguit Danmarkimiikkaluarlutik oqartaramik kalaallisut puigungajassimavunga. Tassa aamma uanga pingaartippara. Inuiaavugut uagut kalaallit. Massakkullu inuusuttuararpassuit aamma ineriartussapput. Maaniittullu uanninngaanniit inuusuttumineerarsuit takorloorlugit. Ilaanni oqaloqatiginiarlugit oqartarput: Aa, qanormaa taanna taasarpaat? Qanoruna uanga puigorpakka. Uanga aappaatigut tassa una isumagiinnartarpara aamma oqartarpunga. Uagut-una aamma taanna kalaaliussuseq paasisariaqaripput. Inuiassuarni assigiinngitsuni inuiaassusertik pingaartippaat, uagut aamma pingaartissavarput oqaatsigullu ataqqillugit. Isumaqarpit kalaallisut oqaatsigut maani kalaallit akornanni tammariartortut? Suu, tammariartorput. Tassa taamanna oqaannartarput, tassa puigorpakka, nalulerpakka, qanormaanna, qanormaanna. Imaakkami immaqa soorunami qallunaanik ilaqarput. Qallunaatullu oqalullutik kisianni immaqa kalaallisut. Kisianni soqutigigaanni eqqarsaatillu itinerusumik taanna inuiaassuserput pillugu pissagaanni aamma taakkua paarisariaqarput sutuulli. Tunissutisiagut uku.